Hello, Mising réngam kupasudung, silo ngo Lakhimpur sé pídubong, odokké gasungko video bilamapé ildungai, odokké sorry. Nolu kindungaipé, Takam Mising Porin Kébang lok aín bírí émna, odokké Jonai to pattei kabong. Supak ngo Dhakuakhana lo, Dhakuakhana Manmora lopé silo start, silo raona hoisu, odokké olo aina aina video bipomna nolum sesta ye, odokké Misingko channel sém jodi appíngé subscribe mamílo appíngé subscribe langka, video notification panam lakang, karon subscribe lamílo pak nolu video clear ém kapayeku. Odokké angkupéné Ali Aye Lígang ropé ngo appíng réngamém ngo asin asagém saglíkdung. Odokké kadungaipé, élé. Bye. Odokké hor logo odokké gílendungku, odokké buluk ukum lopé, buluk ukum lopé silo gídagbong, bírmé ngoi gané. Odokké supak ngoi gané buluk ukum lopé, ija bike sé, room sopé gíríksula. Ngo gíríksuka, olokké town olokkam gíríksugéla supak ani pagé, olo Manmora lopé gíyekubong. Odokké kate langka nolum video ngém aina aina video ngém dekhai aro. Supak ngolu start dubong, Lakhimpur sokké, Bubamo. Supak start la ngolu Bubamo ko gíye aro Bubamo ko direct supak. Bubamukh pítobong, odokké Bubamukh so pakong ngolu Dhakuakhana pé raona, supak gari sapé ngolu. Odokké supak ngolu Golden Jubilee idé okkai sopé Dhakuakhana Manmora sopé pítobong, odokké supak idé katoka idé prothom gate dé. Idé prothom gate sopé supak yumé kabong, odokké nolum dekuai lamang, émdakom yumé dakom ajjo kolo nolum dekuai bom lagi. Katoka idokké motor motor dokké jaga lokké tani gíkula. Appíngé gabam nadung. Nolu okolokka? Okol? Sonari Chapori. Suwo gípungo duné? Suka gípungo du. Thik ase baru. Odokké sémmuko motor motor lokké appíngé Sadiya lokké Buruli lokké appíng ngolukké Mising tani duji. Yampoké longoro kapangamiye aru supak yumala nolum besi decoration kurisém dekuayam lapamang aru to. Odokké guys, supak katoka, motor motor lokké jaga lokké gígekul supak appíngé alohi supak gíkumam sudungkubong. Odokké yampo nolum étíko video dekuai laran aipona sesta ye aru étíko dekuai laran yampo dekuai ye yumé dubong aru nolum besiko clearly dekuai lamang. So, odokké idé ngok logor idé director. Katoka supak gari appíngé parking amna lagibong aru motor motor lokké jaga lokké gíkula. Odokké katoka guys, hulu gede supak mopunam ada, yampo mopunam ye, aru yampo dekuai ye, dekuai larak di. Yampo ro, dekuai larak nolum dekuai tel giye, aru odok kidé, Bonita ké ngok siloké gíjon, baboi bí. Baboi mé ngok gíbola gítak, sim tolung duye ko bulu koto. Supak guys, katoka idé stage dé, supak stage dé motul dung, katoka. Hulu stage, sémpo stage dé motung mopunar mada, yampo mopunye. Supak nolum yumé so dekuai laran dekuai tul bino. Katoka ngolukké Mising étíko hojuli duji, idé léngko ukumé, aru kadungaipé télé, aru yampo paga bulu fitting amye supak hua nai odok diko. Yampo fitting amye, so katoka supak motila dung. Ido Mising lok édíko, ha-hojuli édíko duji ido decoration kídídém léngkanyé yampo, supak motul dung, supak hua nai. Mane mongam mara. Sérékam idé, bojar boi bomdubong. Kadung aipé. Aro iye sulopé pitingam mara, piting tildung. Decoration kídídém motildung, sulopé mopinam mara so katil dutoka. Start কৰিছা নেকি? হাই এটা মাৰি দিয়কচোন। ঐ বন্ধু। হ'ব, হ'ব বাৰু। Sémípé ngolu yampo, rokom dokké nolum léngkan bomna gíyé. Sim decoration kídí kapidan achoko yumé so dekuai, édík dekuai lara gí nolum dekuaiyé. Odokké supak idé, Barigasor boidubong. আজিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছা নেকি? ষ্টাৰ্টটো লগাই থৈছোঁ আৰু কালিৰ পৰা। হয়, হয়। ধুনীয়া, ধুনীয়া, ধুনীয়া। ঠিকে আছে। লগ পাম কালি ন? ভালকে ভিডিঅ' বনাম। আকৌ লগ পাইছোঁ দেই। Idokko kom payen? Appé guguni yampo ko sadinin paye bona. Paye bai. Supak guguni émna appé kom paye. Oh, ido na. Appé émna guguni émna. Supak paru yampo ko adin sadin appé paye bona. Appé guguni apong, guiyé, édé bulu na lenyé bo. Appé na. Édémpé na. Lenam yé bona. Lenam yé bo. Yampo ayo video mola baru. Idé yumé kaje. Ayo dekam supak idé ngoluk, Mising idé murong ukum dé. Sérékam idé Kangkan Hotel, Mising aminé Kangkan Hotel. Idokko kom payesan kinmang baru. Apiném sin paye. Oh. Yampo kangkan kangkan lopé dobek tibek yapé. Okko kom paye émto? Apiném paye, egadiném paye. Egadiném paye. Porapongém paye, porapongém paye. ঠিক আছে বাৰু। Ngoluk Mising oi lokko bong re bulu. Mising no okkom okkom dolu tu. Nogin porom nam kamang. Kamang. ঠিক আছে বাৰু, yampo ayo video ko bonai lang. Odokké Mising réngam katoka, idé sin hotel aktang ko. Hotel Namami Brahmaputra Hotel. Odokké idé okko okkom payan, pura gahori mangho, sai mod, purang apin, pura mangho, saulor pita, appíngém paye, odokké gíné gíné dé, idé hotel sopé gíalangka. Idé okko okkom paye émto ajo lukite ika. Sa, sa, okko okkom paye luka baro. Hello. Boro, boro nogin. Gandhi min paye, Gandhi min paye. Appíngém paye. Appíngém paye baro. Dhuniya, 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 ngolu Mising okko okkom doragi, okkom doragi, appíngém paye baro. Baro yampo ayopé decoration kídí, yampo ayopé dekuaiyé. Odokké Mising réngam katoka supak. Restaurant pé kuli bomdubong katoka.